Welcome to back my YouTube channel. So di hari ini aku akan buat squish Indonesia squishy tag. So aku udah buat tagnya 16 itu, ini satunya hilang. Maaf ya kak, aku janji. So ya aku nggak tahu juga aku janji atau enggak. Nanti kalau bagi insya Allah ya, tapi aku akan tulis di deskripsi box. So ya langsung aja, let's get started. Oke guys, untuk yang pertama aku ada squishy termurah. Squishy termurah aku ya adalah, squishy termurah aku adalah Mindep. Ini harganya cuma 10.000. Aku soalnya banyak yang common ya. Tapi ininya ada kayak bocil gitu. So ya, next yang kedua, squishy yang terkecil. Squishy aku yang terkecil adalah donut. Yang paling kecil ini masih yang paling kecil. Ini masih yang paling kecil. So ya ini udah di tag. Ini by Sanrio, ini tagnya. Oke, next yang ketiga, squishy terbesar. Squishy terbesar aku ya adalah Gudetama Bread Loaf. Ini yang coklat ya. Ini udah di Emang ada yang putih. defect. Insya Allah ada defect. So ini defect parah. Next yang keempat. Next yang keempat aku ada squishy pertama. Squishy pertama yang aku beli banyak sih. 4 ya. Ada 1, 2, 3, 4. Keempat squishy pertama yang aku beli ada 4. Pertama medium set ban. Kedua medium hard ban. Ketiga medium angry ban. Keempat medium blue ban. So ya, next kelima squishy terslow. Squishy terslow aku adalah squishy itu ya, squishy mini. Maaf ya kalau yang bersin. Squishy mini milk bottle. So ya, squishy. Itu slow banget ya guys. Kalian mau lihat? Coba squish. Ini squishy terslow aku. Selain ini nggak ada lagi. Oh my god, jatuh. Oke, next keenam squishy terkeras. Squishy terkeras aku squishy cake. Kenapa dia keras? Karena dia ada kaca. Ada kacanya tapi sehilang. Udah pecah. Oh, silau. Oke, langsung aja. Next, yang ketujuh squishy terdefect. Squishy terdefect aku squishy Fear. Karena squishy Fear ini udah hilang gitu warnanya, terus udah ke bawah. Udah putus-putus lagi ya. Tapi ini sedikit slow. So ya, next ke-8 squishy yang paling terawat. Squishy aku yang paling terawat adalah ada 2 squishy. Nah, ada 2. Ini kesayangan dede aku dan ini kesayangan aku. So yang pertama ini. Dan yang kedua. Oke, next yang ke-9 squishy favorit aku. Squishy favorit aku ada 1. So yang ini. Sebenarnya ada 2 tapi itu milik adik aku yang nggak apa-apa. Tapi aku nggak seneng banget. Tapi ini baunya kayak cake beneran. Kalau itu kayak lem. Nggak apa-apa, yang penting ini ya. Oke, next aja squishy makanan. Squishy makanan aku ada squishy donut dan cake. Ini juga bakery. Oh yes, so gak apa-apa lah. Ya oke, ini dia squishy. Dengan ini bread. Ini squishy makanan aku. So ya, next ke-11 squishy buah. Squishy buah yang aku punya hanya 1.
aturannya 2 tapi satunya udah ya kemana-mana. Sebenarnya 2 ya. Yang pir dengan apel, yang ini pirnya apelnya sudah hilang. Ya nggak apa-apa. Nih. So next yang ke-12 squishy yang jarang di squeeze. Squishy aku yang paling jarang squeeze itu adalah squishy mini depu. Karena itu hard banget. Oh my god, jatuh, maaf. Ini karena hard banget, enggak slow lagi. Oke, langsung aja next. Ke-13 squishy yang dibawa kemana-mana atau squishy yang dibawa jalan-jalannya. Squishy aku yang biasanya aku bawa jalan-jalan itu adalah tetap ini. Karena ini squishy favorit aku dan ini juga. Tapi ini adik aku yang bawanya. So, tapi tetap sama-sama kita bawa. Ini ngetek yang adik aku. So ya next yang yang ke-14 squishy termahal. Squishy termahal aku. Oke guys, jadi aku nggak mau lama-lama karena baterai aku mau habis. So ini squishy termahal aku, langsung aja next. Squishy yang baru beli, donat Dan bakery. Oke guys, jangan lupa di like, comment dulu, and subscribe ya. Oke, bye.